Takkani pillattaarnerit nuannersut eqqaallattaarisimasai Gerber Olsenip ilaatigullu Søren Lyberthip atuassavaat. Aallartiinnannguariarta. Kammammaasiit Larsip Sarfannguani sanasuunermi nalaani ualikkut kaffisoriartornialeriarami kaffisoriartoqqugaanga. Najugarisannut sannavimmik taasartakkatsinnut isileriallarama suleqatinilu kaffisuutissallutik isaasimasut. Aanalu kaangersuaq mamarunamut suunngitsoq nerriviup qaaniikkilluni sumik attorneqarsimanani suli. Kammammaasiilu oqarfigivaanga uanga siulliullunga kaangimik peqqaassagama avisseqqaaqqullunga. Savik tigullugulu kaangi mamarunarteqisara avinniaraluarakku ajornaallak avitassaanngilaq. Sunaaffaliaasiit isernissannut kammamma kikiarujussuaq kaangip ikeranut mangussimagaa sumik malunnartunnguaqartinnagu. Taamaaliorsimasoq paaseriarakku kamaammerlunga kaangersuaq tamaaviat sequtserakku arlaannaalluunniit kaangisorsinnaajunnaartillugu. Sequmiivikkakku qanga isumannguara iluaallak pinngitsoqarata kaangisuutinngiinnaqaagut. Nunaqarfimmi Sarfannguani aqqusinerni qulleqanngikkallarmat angalasarpugut qaammartartut kisiisa qaammaqqutigalugit. Taamaanneranilu inuusuttuusugut inuusoqatitsinnut ersisaarinermut atorluartaqaarput. Tamannalu uanga ersiornermut aamma nalaataqarfigilluarsimavara. Timerlerniit Sarfannguanut nooreerluta ileqqoraara nunaqqatikukka Timerlermiut ukiumi sikukkut pisullunga pulaartarlugit. Aammalumi qanikkami Sarfannguup akeerannguaniilluni assut ornikkuminartarluni. Unnussuarmut Timerlerni pulaarlunga ileqqoragakku sungiusimavara taartuinnarsuarmi Sarfannguanut ikaarneq. Ikaarniaraangamalu una sarfaarnersaa avaqqutingaatsiarlugu ikaartarpunga, unnullu taanna aamma pisarnertut ikaarniartillunga pileriallariga aqqutissannit taaqisumi suli taarnersaqartoq. Assut eqqarsaammerpunga qanoq ilillunga saneqqunniassanerlugu ersigeqigakkumi. Isiginiarlugu aarimmi Sarfannguit akianiittumut kuummik taasagaannut arpattorsuulluni aallartoq, tassa qulakkeersoraara qivittorsuusoq. Tassami qivittuusimanngikkuni arpalluni qimaanavianngimmat. Eqqarsaatikkullu assut annakkuummerpunga aqqutissannit qimaalluni aallarmat. Ingerlaniarlunga assut qiviallaavara, taamaallunga qivialeriallariga aarimmi tunginnut saassimalluni arpattoq. Tassalu illut isigisakka tamarmik taartuinnanngortitereersimammata sumik ikiortissaqannginnama qinulerlunga annikilliorninni ikioqqullunga. Suli qinuniartunga angoriarlunga tigusorsuugaangalu nipera qiasunnguninni sajuusattuinnaq qivittorsuusorisara suanngappara. Saatania iperannga. Taamalu oqartunga qivittorsuusorisara ilisarnarseriivilluni illartorsuanngorami sunaaffaasiit Sarfannguani inuusoqatima ilaata nalunngeriaramiuk unnuaannaq ikaartussaasunga qamaneramiga ersisaalaarniarlunga. Ilami taamani paasigakku qivittuunngitsoq annakkuummernerup pianik assut eqqissiallappunga naak kamaammingaaraluaqalunga. Meerannguunitsinniit ilerteqqussaraarput juullimi naalagianngitsuussanata. Inuusuttunngornerput tikillugu pisinnaatilluta naalagiartuartariaqartarpugut ilaatigut qaattakuugaluaruttaluunniit. Naalagiarnissamullu ataqqinninnera aamma oqaluttuassanni tusassavarsi. Inuusuttuugattaana juulliaqqamiit pigganneq ileqqutta ilagigaat, tassa inuusuttorpassuulluta ataatsimoorsuartarpugut unnuarsuaq arlaannik aliikkutaqarumalluta. Tamannalu ileqqorisarput nuannarinermik immitsinnut siorisaaruttarpugut unnuk taanna sinilersoortoq paaterneqassasoq. Taamani uanga ikinngutikkalu aalajangersimasut immikkut isiginiarneqartaratta sinilersimagaluaraangattaluunniit inuusoqatitta paaterneq ajorpaatigut, innimigaluta imaluunniit qunugiusalluta pisarsimanerput. Juulliaqqamiaasiit unnuaani piggatileqaagut, unnuarlu taanna uanga sinilersimariarama ilama kiinara tamaviat paatersimavaat, sumillu uanga tupaaminanga. Itileriallarama juullersuup ullaani taavaana naalagiat aallartilersut. Ilami nukigitsakkama inuusoqatikkalu tamarmik peqanngimmata naatsorsuutigalugu tassa naalagiakaasimassasut. Uisaannavik makikkama annoraara qaqortoq sinngutigisimasara iluarsartuutaasariarlugu taamak arpaannaq anivunga tarrara qiviallaqqaannguarnagu. Oqaluffimmut isertunga naalagiat isaareersimasut assut uannut qungussutaarput ilaatigut illariallattaannguarlutik. Ilami annoraaqarlunga qaqortumik isernera alutorineqarsoralugu assut peruallalaarpunga. Tassalu naalagiat akornannut pulaterlunga. Sunaaffa aana kiinariniagara tamavimmik qaamanersaqarani paaginnaasoq perroorutigalugu. Aammami isumaqanngikkaluarama paaterneqarsinnaallunga. Sunaaffaasiit pilersaaruteriarlutik paateriarlunga anisimasut tassalu paasillarlugu qunuguneqannguarnanga paatigaanissannut. Raajarniartartuuleruttoratta aammalumi raajarniarnermi kalittuusaqigama taamaallunga naalagianik kalissoruleraluarpunga. Nunamut juullisioriarama juullimi naalagiaqaanga. Juullilersorsuummammi naalagiarpunga kusanasaavillunga. Ajoqi oqaluussileruttortoq issiavimmi issiallunga sinilersimaqaanga aammami piggakkaanermik eqqumaniarneq sapilersimavunga. Sinnatuleriallartunga Dorthe Ingemannimik kalilluta taannami raajarniutigisaratsigu. Imarsuarlu assut mallermat kalinnerput ilungersunarpoq angallammi puumingaartorsuugami. Raajalli alakkarniarlugit aquata quleruaa qarsullugu imaanut nakkarama sunaaffali oqaluffimmi issiaviit akornannut pulamillunga. Silattuaqilerpungali issiavimmut qaqiniarsarersuataarlunga assullu anersaartorniarsaralunga. Tappikalu inuttaqatima ilaat oqarpallassoraara: Aana nakkarpoq. Sunaaffali palasi oqaluussinermini oqaasiisa ilaat taamatut paasisimallugu silattuaqileriarama issiavimmut ingeqqikkama pileriallariga eqqanniittoq naalagiaqatiga illarusunnermik nununik sapililersoq. Tassalu uanga eqiallarlunga issiaviit akornannut pulameriallarama. Sarfannguit inoqarnerugallarmata nalliuttorsuit naggataanni tassa kunngit pingasoraangat nunaqqatigiit ileqqoraat illumiit illumut mitarrattarneq. Taannalu ileqqoq meeqqaniit inersimasunut atorneqarluartarpoq. Tassa ullukkut meeqqat mitarrateriarlutik inersimasut unnuukkaagatsigit angallatilertarput ilaannilu assut ersinartarlutik. Anaaleruserlutik malersuililleraangata kina kingulliuniassava. Mitaartulli illunnguannut isaanerat eqqartulaarniarpara. Kunngit pingasuni illunnguanniitsillunga mitaartorpaaluit isaaleqaat, tassaana uanga ileqqorinnginga mitaartut kikkuunerinik ilisarsiniaanersuaq. Ataasinnguarlu ilisarinialerakku pileriallariga arnannguaq naapillattaagara asanannguaq. Malittareqqissaalerpara isersimanerani tassamiuna taannannguaq. Aarimmi mitaartukka anialersullu asanannguaq piareerpasiivilluni paarlernut kinguleruppoq assut uanga iluarisannik oqaasissaqarfigigakkumi. Tikiimeriarlugu pilerpara: Unnugu atuarfikkumi naapilaarsinnaavugut. Pisannguara akunnattuunngivilluni niaquinnarminik qangaammalli angereerpoq. Assut tulluullunga kiinappannguata qaavatigut kunerikatappara ingerlalermammi. Qilanaarnermik unnukkut aqqaninngunngitsorluunniit atuarfikumukarikatappunga ilami qilanaarnermik naapitassannguannut. Sunaaffa utaqqinialerama. Atuarfikup eqqaani utaqqigaluarama kiisap unnuap qeqqa qaangermagu angerlaannarpunga qiulerama. Aammami utaqqisannguara takkutinngimmat. Assut pikkunaatsooqqallunga iserama innarpunga. Aqaguani ulloreersoq iterama ikaarsuit tungaanukarpunga inoqaalulereersimammammi. Eqqaani aneerisaarniarluta niuertorusitta nulia majuartarfitsigut ammukartoq takuara. Takusarnerali nalinginnaammat takunera eqqarsaasersorfiginngilara. Sunaaffali oqaasissalik. Tikillungalu pilerpaanga: Uummaga sunaaffa arnaatiginiarsarigimma. Paatsuungagaluaqqaarsinnarlunga pasittakkiartulerpara unnuaq atuarfikup eqqaani utaqqisaraluara. Tassalu paasillarlugu kukkullunga mitaartut ilannguat aggersarsimagaluarlugu taannannguusoralugu. Aammami kingornagut quianartunngorpoq issersuup ataani atuarfikup eqqaani utaqqigaluarnera. Meeraallungaana inuuissiornerma ilaanni ataatama umiatsiaarannguamik tuninikuugaanga assut nuannarisannik. Taannalu umiatsiaarartaannguara ateqartariaqarmat pasinanngimmik atsernikuuara. Taamanikkut nunaqarfigisatsinniit tassa timerlerniit Sarfannguanut ikaarutigisarparput. Aammalumi ataataarunnitta kingorna Aleqaralu ikertuumut aalisariutigisarlutigu. Taamaalluta Aleqaralu amooriaqaagut nigittakkatsinnik. Amoorluta pileriallaripput eqalussuarsimalluta assut angajaamik. Aleqaraluaasiit tapitta assut ersivoq eqalussuartatsinnut. Tassalumi uanga meeraqatinnut takutikkusunnermut Sarfannguanut tikiukkusullugu. Eqalussuaq angajakasiuvoq umiatsiarannguarpullu pasinanngi eqalussuarmik usinissaminut tulluanngikkaluaqisoq ingerlattuarsinnarpara. Aleqaraq tapitta sulluni nikeriassava? Aqqussuaq tamaat uninngavoq inigisaminit nikissinnaanani eqalussuarmut ersinermik. Allamimmi eqqarsannginnama eqalussuaateqartuaannassagaluaratta. Sisimiuniuguna Sarfannguanut sanasunik tikittoqartartoq arlaatigut sanaassaqaleriaraangat. Kammangalu sanasoq tikittunut ilaasarami. Taamaalluniaasiit sanaartoqataariarmat akiniutissannik eqqarsartuarnikuunera kiisami piviusunngortoq sunaaffa ingasaallugu. Kammanga Laarsi Sarfannguani sanaartornerminiaasiit pisarnermisut najugaqarfigisaminut isersartuartarpaanga. Ilaannilu nereqatigiumajuartarlungalu kaffisoriarnermini ilaseriuartaraanga. Akinialaarnissaalu eqqarsaasersorfigisarnermik sulereerluni iseraangami atisani sumut ilisarnerai assut alaatsinaannialerpara isumapalaaqaramami. Taamaalluniaasiit qiteqqunnermini ilaserimmanga errortassaasivia alaatsinaallugu paasivara sumiittoq. Nalunnginnakkumi Sisimiunukaraangami nuliaminut atisani errortassat errortittarai. Tassalumi akiniutissara qanoq isikkoqassanersoq paasillarlugu. Sutoreerluta suliartoqqimmat tuaviinnavik pisiniarfimmukarpunga. Iserama pisiniartitsisoq ilisarisimalluinnarakku akunnattuunngivillunga saappara usuup puuinik pisiniarlunga. Pisiniartitsisullu aamma ittoorinngilluinnarlunga samminnippalulluni aperaanga: Aamma sumut atugassatit? Uangalu ittoorinngikkaangakku akiinnarpara apersornak. Pisiareeriarlugit arpasukaannginnaq kammamma najugaanut sannavimmukarpunga iseramalu errortassaatai misissoriarakkit pileriallarikka sulereeraangami isersimmatigisartakkani errortassanngorsimagai iluatsilluangaarakku nuluisa kaasarfianut usuup puui qangali ikereerpakka. Paasivaralu kammanga Sisimiunukarmat akiniutikka eqqissiviilliutaasimasut kammammali ilungersornera naammalerunarmat akiniaasimanera nuliariinnguanut nassuerutigaara. Maannalu tamanna tamatsinnut assut nuannersunngorlugu eqqaaneqartarpoq uagummi kammangalu Laarsi immitsinnut sammiunnaarneq ajoratta. Kammalaatimaana arnaamminik ujarlertittaraanga nammineq ujarlerneq ittoorisaramiuk. Kammalaatiga uanniit nukarliugaluarluni anginersuugami taamaariarmallu uanga qunugikujuttarakku naalakkeraanganga naalallugu naalakkiussai naammassiniartarikka. Kammamma arnaataa pulaqqarissuugami ilaanni unnuukkaanilu nunaqqatitsinnut Sarfannguani pulaaqattaalinnguaruni illut amerlanngitsunnguugaluartut ujaasinartarluni. Aammalumi taamani telefonit mobiilillu atugaanngilluinnarallarmata eqqarsaataasinnaanatilluunniit. Ujartarippununa illut tulleriiaarlugit igalaavisigut itsualaannguaqattaartarluta. Soorunami illut inuinut takusinnaveersaaqqissaartarluta itsuaqattaartarluta. Ilaatigut illut igalaavik portoriaraangata kammamma kakanngikkuninga nammineq peqilluni tunuminut nikuisillunga itsuartittaraminga apersuutigalunga arnaatini ersinnersoq. Taamaalluta illut portunersaannukarpugut mikigamalu igalaakkut itsuarsinnaannginnama kammanga peqipporaasiit tunuminut qaqitillunga itsuartinniarlunga. Itsuariallarama nunaqqatitta ilaat igalaat saavillugit erruisoq taavaana puugutaq allarterlugu aallartittoq apuuilluta. Itsuarniariartunga kiinaa allannguutigaluni taamak pisorpalussuaq asulu puugutaq aserorpalulluni. Sunaaffa ilisimajunnaartoq tupangaarami. Tassami igalaaq taanna portunermik inuinnarnik itsuarfissaanngitsoq nalunnginnamiuk. Assut annilaarlunga arnaataa ujarnaguluunniit aqqarama pisinnaasarpullu tamaat kammangalu arpalluta qimaalluta. Aqaguani ikaarsuit eqqaanni inuit aneerisaartut akornannut pillunga eqqartoraat ippassaq nunaqqatertik sukummaamik itsuarfigitissimasoq Ilami tupigusutsingaarama uffa uanga itsuartunga nunaqqatigut sukummaarsiortuarsinnarput. Qanga kammagalu immitsinnut sammisarnerput imaannaanngitsukkasiusarpoq, nuannersorpassuillu ilaannikkut ingasattajaalaarsinnaasartut ikinngillat taakkulu ilaat oqaluttuarissavara. Kammaga Lars Sisimiuni sanasuugami namminersortoq ilaanneeriarluni Sarfannguanut suliartoraangat immitsinnut ikkatigilaarluta assut nuannarisarparput. Uangalumi Sisimiunukaraangama aamma taamatulli naapilaanngitsoorsinnaaneq ajortarpugut. Kammamalu biileqarami Sisimiunut periaraangama biiliuttarpaanga angalaarullunga assut nuannarisannik. Takusassarsiorutigalugimmi iluavittarmata ikiniaraanganga itigartinngisaannartuuara. Sisimiuniinninni ajaqqanniittuartuusarpunga aammalumi tamatiguunngikkaluaq imigassamik putumanartulinnik ussiisinnaasarluta. Ajaaqqanneeriaramaasiit isumaqatigiippugut pisilaarniarluta aammalumi unnuk taanna imerlutigit. Uangalu ingasaatilaarsimariarakku najorsinera assut malussataavillunga illoqarfiliarnialeqaanga. Tamannalu kammamma Larsip arajutsisimanngilluinnarsimavaa. Aqqusinikkut malussataartunga biilertilluni takoriaraminga ikisimanngilaanga, sunaaffami isumapalaaligaasiit. Unnuk taanna assut nuannisarlunga illoqarfimmiippunga aammami nunaqarfeeqqaminngaanniit nikilaarnera assut alutorsaatigigakku, soorunalimi ajortussamik eqqarsaateqannguarnanga. Nuannisareeqalunga eqqissiivillunga angerlarpunga. Kisianni ajoraluartumik imigassamik najoqqaasoorsimanera peqqutigalugu eqqaamasakka killeqalaarsinnaasimallutik. Aqaguani ullaakkut ajaaqqanniillunga iterama inuunilunnermik pisuttualaarniarlunga anisungalu kammagaasiit biilerluni saneqquteriikatappoq. Assut isumalluaammerpunga saneqqummat uterfiginngitsoornavianngimmagami. Aarimmi aajinnga biilinik kaajallakkami tunginnut aallareerpoq. Eqqarsaatikkut qujasorujussuanngorpunga ikinialermanga, tassami biilerujoortinnialermagaasiit. Uniffigigaanga pisarnermisulli ilassiornani pissuseqarmat eqqumiigilaarlugu pivunga, aammalumi soorluluunniit inniminaasattoq ikiffiginissaa. Eqqarsaatit tamakku eqqarsaatigileruttorikka kammamma annuttorujussuulluni ikeqquaanga. Ingerlakkaminga oqassananilu pivoq, oqalukkaluarama soorlumi tusaanngikkaanga. Politeeqarfik saneqqutiinnassannganiarlugu aammaasiit eqqaanut uneriikatappoq. Niuliitigalunilu piumaffigalunga biilit iluanni utaqqeqqulluni. Sumimi ajortussamik isumaqarnanga akuersaarpara biilini utaqqerujoorniarlugu. Isersimatsiaannaq anileriallartoq politeersuit marluk ilaliussimallugit. Kammamma isikkuni assut mersernartillugu biilit matuat ammallaataat tikkuariarlunga qanoruna politiinut oqalersoq. Tassa taanna angut unnuaq uannut ajortumeeriniaraluarpoq putumalluni. Annerusumik paasisaqanngitsungaluunniit politiit marluk taakku tigugaminnga soorlumi tassa uanga pappiara oqigigaaraminnga. Qangaammalli politeeqarfiup tungaanut isertussanngortereerpaannga. Isertugullu kammanga politiillu illartorsuanngoramik, sunaaffaasiit kammamma Larsip politiit ilisarisimasagut taakku iserfigigamigit pilersaarusioqatigisimagai unnuaammat putumavallaaqigama naalanngisaarfigerusullunga. Illalermata paasillugulu kammanga sallusimasoq kamaammigaarama allamik eqqarsannginnama. Kammanga utaqqilaarli sumik isumajunnaarpat akiniassavara. Nunaqarfitsinniuna Sarfannguani qangaaniilli ileqquusoq juulliaqqami naalagiarnermi meeqqat pivorleertinneqartarlutik. Meeraaqqalli nammineq pivorleersinnaanngikkaangata qujaginnittaasa pivorleeruttarpaat ilaatigut assut persuarsiutaasartumik. Tamannalu uanga atsiannik misiginikuuara imaannaanngitsumik. Suli timerlermiuulluta ataataarukkatta akkaatta ernertaariarami ataataga Annassi atsiuppaat. Juullilersorlu akkaama oqarfigaanga ataatama aqqa juulliaqqami pivorleerutissagiga. Juullimut assut pissangavunga aammami angajoqqaavisa oqarfigigaminnga pivorleerutereerukku akissarsiumaartunga. Sunaaffami puigugassaanngitsumik akissarsissagama. Pivorleerunnialerakku nipiluniavillunga pivorleeruppara naalagiaq tamarmik tusaaniassammassuk. Naalagiallu naammassimmata akkaama nuliatalu assut nersualaarlunga oqaluuppaannga. unnugu aatsaat akissarsissasunga angerlarsimaffimminnukaqqullunngalu. Unnunnissaanut assut pissangavunga akissarsiassakka eqqaallattaarlugit. Unnuummanga taamak akkaaqqakkunnut iseriartuinnaqaanga iserfikkat tulluukkamik akissarsiassakkalu nittarlugit. Pileriallarikka kaangersuaq puiaasarlu suunerpoq aatsaat takusara. Akkaaqqamut oqaluuppaanga puiaasap imaa imissagiga. Ussileriallariga tungusunneriinnaq mamamut suunngitsoq. Aammami tungusunnitsunut mamarisaqarnermik imeriinnavillugu puiaasap imaa pivara. Tassalu nuannaaraluttuinnarlunga silangalu aana aallaraluttuinnartoq. Akkaaqqakkunniit aninialeqaanga. Anillungalu nuannaarpallaaqigama isumaliulerpunga ilisarisimasakka allat innariartorfiginiarlugit. Ornitannut suli apuuteqqajarnanga anarusulerama noqinneq sapilikkannik. Aqqutinni apussuaq assariarlugu anarfigilissallugulu igiinnartoorlunga sinilillarnerama. Itileriallarpunga annanni issiallunga qiuliivillunga. Allatut ajornaqimmat timerlernut angerlarniarlunga ikaariartorpunga. Aamma taamak tujormitigalunga angallateerannguannik ikaarniarlunga. Aqqarfiatigut isikkama niaquinnanngorlunga. Taamaattormi ajornanga apuuttukassaavunga. Pivorleerussininni akissarsiara sakkortunaalaavissorpara misigisaqarnikkut. Taamaallungaana timerlermiugallaratta inuuinni ataatama umiatsiaaqqamik tunigaanga nuannaarutigeqisannik. Timerlerniit Sarfannguanut ikaartaatissatsinnik. Taamanikkut suli meeraavunga taannalu umiatsiartaannguara pasinanngamik atserpara. Aammali angallatiga ikaartaataaginnerani ataataarunnitta kingorna ikertuummi aalisaatigisarpara iluaqutigilluaqisannik. Pasinanngamik ningittakkanik ningitsiartorninni amooriarninniluunniit aleqama ilaanneeriarluni ilagisaraminga. Taamaalluniaasiit amooriartunga ilageqaanga sunaaffa ersinialerami. Ningittakkat amoorlugit pileriallaripput eqalussuarneratta angersuaramilu assut pikippoq. Aammami papissuarmigut ningittakkanut nermussimagami. Aleqara assut ersivoq uangalu Sarfannguani meeraqatinnut takutikkusunnermik tikiukkusuttorujussuugakku oqqorpara. Aammalumi tikiukkakku perroorutigilaanngitsuunngilara tigussuimik tunisaagamik aamma. Angallatinnguara pasinanngi allarujussuarnut aamma atorsinnaasoq paaserujaara. Taamaalluni ukiortoq umiarsuit sumiuunersut Sarfannguit avataanut amerlukkut kisaramik inuttai ikaariarlutik pilukkakkamik atuarfikumilu qittatillarlutik. Qittannerlu naammasseriarmat umiarsuarmi inuttat arnaguummisaarsimasortai assut uippakajaartitsipput umiarsuarmut ikaasserusullutik. Aammalumi eqqaanngitsoorusunngilara Sarfannguani pinerluttaalitsinermi sulisorput angut utoqqasaannguaq aamma ulapeqimmat. Tassami taakku inuttarsuit arnarniarlutik nakkutigiuminaalligamik. Taamaalluni taanna pinerlutsaalisunguarput aammali qallunaatoorsinnaanngitsoq uattulli inuttat ilaannut oqarpallappoq. Kom ikke skibimik sipisi umiarsuaq. Pinerluttaalisorput taama qallunaatoorpalummat tusaasugut paasivarput umiarsuarmut neriartoqqugaluarai. Soorunami pisarsuisap paasigaluanngilaat qallunaatooraluarmat. Pilukkaseruttortut pileriallarikka angallatiga pasinanngi naluttarfinnguup kangiatunginnguaniittoq umiarsuup inuttarsuisat taava avalatsileraat. Tuaviinnaq ikaariarlunga qanga ataatama qeeqqanut avaartaassua tigoriarlugu inuttaasa ilakasiat qajassuukkunnaarlugu assakassaatigut anaagakku tuaviinnarlu angallatinnik avalallunga. Imaallaammi taakku arnaguttorsuit eqqissillutik ikaarput. Taamaalillunga angallatinnguara paasivara ikaartaataannaananilu aalisariutaannaanngitsoq. Nunaqarfitsinni Sarfannguani piffissat ilaanni tiguinnakkamik ajoqeqartarpugut, tassa ajoqitut ilinniarsimanngitsut atugaasutut atortarlugit. Tamannalu aamma nuannersumik ilaqanngitsoorneq ajorpoq. Utoqqasaalaanngulereernitta nalaani naalagiariartorlunga anigama sila assut inuisappoq. Sapaataanerani suna tamarmi matoqqanera malunnarluni. Naalagiariaramalu aamma oqaluffik assut inukilluni. Tassami ajoqerput ilanngullugu oqaluffiup iluani inuit sisamaannaavugut. Atugaasorput atugaareerami tussiutissarput siulleq appippaa. Ilami erinaa ilisarnangaarami naalagiaqatigiilluta tussiaqatigiippugut assut nuannersumik. Tussiarnittali ingerlanerani pileriallaripput Naalakkersuisortussiut atugassarput allamik erineqartoq. Malunnartorsuarmik tamatta paasileriaratsigu kukkulluta tussiarluta arriitsunnguamik nipaarukkiartuaarpugut. Tussiut ajunngitsumik aallaqqaataaniillu atorniassagatsigu. Nipaaruteriarluta naalagiaqatinnguarput ataaseq arnaq qataatsuararsuarmik erinassavianik erinnerlugu appippaa. Qataangaarmallu tamatta ingiorsinnaarpiannginnatsigu appittoqarata. Taamaariarmat taanna appittunnguarput kisimiilersimalluni aamma nipaarukkiartuaalerpoq. Tassalu nipaarulluni. Kiisa tassa illarusuupput avaanga noqissinnaanngisannillu qamanngavik naanniit illariallattaalerlunga. Naak oqaluffimmiinnera ataqqinermik noqinniarsarigaluarlugu illassara. Sivisungaatsiartumik nipaqanngeriarluta aatsaat tassa erinassavianik erinnerlugu tussialerparput. Ila taamani illarusunnersuup tikimmanga paasivara sunaaffami oqaluffimmi illarusunneq taamak erloqinartigisoq. Ukiorpaaluit maanna qaangiuttut aalisartut ukiumi aalisarnermikkut akunnattoortitaagaangamik qimussimik Kangerlussuarmut angallassinerit ingerlattarsimavaat. Tamannalu aamma Paaviap aalisaqatinilu aqqusaarsimavaat. Ukiorisseruttortoq qimussimik arlariillutik Kangerlussuarmut tikissimapput. Ilisarisimasaminnik Kangerlussuarmi suliffeqartumi najugaqartussaallutik. Tikimmata inisimavissaata suliutigaluni angerlarsimaffinnukaasimavai isertiinnarlugit qimattussanngorlugit. Iserteriarlugit anilerami oqarfigisimavai piumagunik TV isiginnaarsinnaagaat fjernsyni tikkuaatigalugu tassalu anillutik. Aalisartut alapernaatsassimagamikkit asumi ikissimavaat. Ikillugu pileriallarsimavaat sila nittaattorujussuanngorsimasoq aatsaannguummat allaaqqissuaq iserlutik. Tassami takulersimagamikku taassumannga igalaasarisorisarsuarminnit sila ersippiarunnaarluni nittaattorujussuanngorsimasoq. Tupigutsallutik igalaakkut itsuarsimagaluaramik soorunami nittaalannguaqanngitsoq. Sunaaffa fjernsyni ersernerlulluni nittaalaasattoq silamik takunnissinnaasoralugu uitsatigigaat. Unnukkuani neriniartarfimmut neriartortussaasimapput qaaqqusaanertik iluatiginermik ittuukuillutillu nalorsakujukkaluarlutik peqataajumaqigamikkit aggersimapput. Isileriallaramigooq nerisassarpassuit namminneq tigooqqaallutik qanorsuaq neriumagaanni. Asumi tulleriiaallutik tigooqqaasunik ilaarsinnavillutik nerisassaminnik tigooqqaalersimapput. Nerisassat ilaat ilisarnaraluarput ilaali assut eqqumiigisimavaat. Tassami nerisassat akornanni naasut assigiinngitsut ilaammata. Aalisartut ilaasa siulimi tigooqqagai ilaarniavillugit tigooqqaanerminni salaatinik tigusisimavoq, nalulluinnarlugit suusut. Aalisartoqataatali oqarfigisimavaa illakusuutigaluni. Uumaangaa qanoq aamma naasunik nerisassat ilassavigit? Naasunninguna kusassaasiinnarsimagaat. Naamerluinnarmik taamani sarfannguani salaatinik takusassaqannginnami nalulluinnarsimagamikkit suusut, naasorsuusoralugillu nerinngitsuuinnarsimallugit. Qanga umiatsiaqarallarama initalimmik nunaqarfittalu Sarfannguup ilua saarullilissuugallarmat inuttaqarlunga aalisartunga. Aammalumi qaatilluta aalisartarnigut ilaatigut nuannersunik tissinartunillu ilaqanngitsoorneq ajortut oqaluttuarilaarniarikka. Aalisaqateqartungaana inuusuttunik marlunnik aappaa Maniitsormioq ateera Paavia, pingajoralutigu Sarfannguarmioq inuususseruttorneq. Taamanikkut qaatilluta saarullinnik amoornikuugatta ammartigassallu naammasseriarmata ateera Paavia kaatsassimalluni angallatima initaani ikumasartukkut neqiliornialersoq pingajorput pilerpara. Sernerseraalluta sinilaartariaqarpugut. Ilami pingajorput eqinnaatsukassaagami nammineq aqunniarpoq uangalu sineqqullunga. Isumaalukujuttunnguamik akueraara piumaffigalugulu naamerluinnaq aqutsilluni sinilissanngitsoq. Tamarmimmi oqaluutilerpaannga sineqqullunga namminneq uernannginnamik. Innaatigalunga ateera inganialersoq oqaluuppara qalakkuni itersassagaanga neriniassagama sunaaffami qalannialerami. Sinilaareersimallunga itileriallartunga taavaana ingasorput qalassimalluni tiitorfimmik qallussilluni neqiliami qajuanik qallussilersoq. Paasinarluni ingaami qajua misilileraa. Aatsaat najorseruttortorlu aquttorput aporpallakkami qajumik misiliisoq kiinaannarmigut seqerluni Tuaviinnavik aquttarfimmukapallakkama taamak aquttorput peqaraluanngilaq. Pileriallariga takanna maskiinap eqqaani paatsiveqarani isai sumut samminerput. Taamaanniariartoq tusaaleriallariga taqqama initaani ingasorput nipissani tamannguat nilliasoq. Uusupilorujussuuvunga. Kiinnani assamminik patiutigalugu allamillu suaarpallassanani. Ila uusupilorujussuuvunga. Aquttorput paatsiveeruteqqasoq ammukannersuanngappara. Aaligooriornanngitsoq, sooruna aportutit? Suanngatama paatsiveqarpasinngeqaluni atinniik akivaanga. Uernanngilanga sianiutinninguna qasusoortunga. Tamatuma kingorna paasigatsigu apornitsinnik ajortoqavinngitsoq nuannersunngorlugu illaatigisaqaarput. Uumalu inuusuttannguatta sinilersimanerminik miserrussinera nuannariunnaarneq ajorlutigu. Atuagaaqqamit Angaap Pavia Olsenip oqaluttuaanit tusarpagut Kammamma Larsip kaagiussua. Qivittorsuusoralugu annikilliorneq. Oqaluffimmi sianiinagu mitaarneq. Naalagiani sinilersoorluni pulaminneq. Mitaartumut asanninneq. Meeraaninni umiatsiaraqarneq. Kammannguannut Larsimut akiniaaneq. Kammalaatima arnaatiminik ujarlertittaraminga. Kammaga pillingajak aammali. Juulliaqqami atsiamik pivorleerusiineq imaannaanngitsoq. Inuuissiorluni umiatsiaaqqamik tunisinneq. Ikittunnguulluni naalagiarneq, fjernsynimik takoqqaarneq, angallammik sissamut aporneq. Tamakkuupput tassa Pavia Olsenip eqqaamasaminik allattugarisimasaasa, sualuata Kirstine Knudsenip Pitu Poulsen suleqatigalugu atuagaaranngorlugit saqqummersitaat 2010-mi.